Hnub no yog hnub ua plig niam txiv, mas yog nyob xwb tsis ua hauj lwm li. No, can't do that. That's not right. I'm recording. I'm recording. That's why I was over there. Cov tsis ua hauj lwm kom txaus txaus thiaj li, thiaj yog ib tug. Can you tell Jas, Dylan them to come inside? Jas and Dylan them to come inside. Daddy's talking. Daddy's talking. Kuv txog rau nej tij, cov muam yawg laus, cov yawg tib si, hnub no txaus txaus li tuaj. Rau hnub no, kuv tus me nyuam no nws kawm tas bachelor 4 xyoos, ces tus no kawm tas kho, kho ciaj cov neeg tib neeg mob es kho ciaj ntawd. Marcy. I don't know how to say it. I don't understand. I guess I got the power. Tau muab ib tug tsiaj los hu nkawd plig, tau caw nej tuaj rooj mov no yog mus li ntawd. Ces kuv zoo siab tias nej cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, cov pog cov yawg, kuv ib suab hu xwb los nej kuj tuaj raws li kuv lub siab xav. Lwm hnub nej ho muaj noj muaj haus nej hu tsis txog los tseg nej hu txog, kuv txawj dab tsi los kuv tuaj pab nej ua kom raws li nej lub siab xav na. Es seb nws niam muaj dab tsi no ces nws niam tham tas no ces ob tug me nyuam muaj no ces peb los peb zoo siab ua nej tsaug na. Ua tsaug rau nej sawv daws, nej tseem nyob deb nyob ze los wb hais ib suab hais tias wb yuav ua kev zoo siab rau ob tug me nyuam hnub no tuaj yom. Tsis muaj ib qho tsi uas kuv yuav zoo siab tshaj hnub no. Tsis muaj ib yam tsi uas wb yuav ua tau nej sawv daws txhua kuv hais nej ho, wb tej lub sij hawm nej ho ua, yog wb tsis khoom lawm ces yeej tias nej hu kuv twg wb ho pab tau nej no los wb yuav tuaj pab nej ib yam thiab yom. Ces ua nej sawv daws tsaug. Tus kuv yeej paub tias lub hli no ces peb sawv daws muaj nim no hauj lwm heev, sawv daws kuj raug kev txom nyem tab sis mas nej tseem tshuab nej lub sij hawm zoo tuaj koom wb ob tug me nyuam hnub no yom. Es ua nej sawv daws tsaug, cov niam cov txiv, tej kwv tej tij sawv daws, ua nej sawv daws tsaug. Qhov no kuv yuav hais rau kuv ob tug me nyuam. Neb nco ntsoov hais tias koj txiv wb yug los ntawm leej twg, tsis kuv pog lawv los laus lawv phem phem los lawv yog pog yog yawg, ok. Nco ntsoov hais tias koj txiv wb tsis muaj leej twg, wb tsuas muaj neb tsib leeg xwb. Nej tseem kawm txawj txawj ntse ntse los nej yuav tsum txhob pem dub nej lub zog. Nej yuav tsum hlub koj txiv. Kuv ces kuv yog nej niam, kuv muaj nim no nyab muaj nus, kuv muaj viv muaj ncaus. Kuv tseem khwv los kuv khwv ib txhia, kuv muaj kuv tej viv ncaus pab kuv khwv ib txhia. Koj txiv txoj hauj lwm nyuaj npaum li cas los, sab npaum li cas los koj txiv yuav tau mus khwv kom tau los rau nej noj. Es nej yuav tsum hlub koj txiv. Koj txiv khwv ib hmos, ib hmos koj txiv twb tsis tau pw los koj txiv yuav tsum tau rau siab khwv, koj txiv thiaj txhawj tau nej mus. Nej mus ib qib lawm koj txiv zoo siab kawg. Koj txiv tsis paub hais ib lo lus dab tsi rau nej los nej txhob tu siab, nej tsis tawm tag, koj txiv tsis muaj ib yam dab tsi rau nej sawv daws los nej txhob tu siab. Nco ntsoov hais tias muaj yus niam, muaj yus pog yus yawg, muaj yus niam tais yawm txiv thiaj yug tau yus, yus thiaj li txawj ntse. Muaj yus txiv rau rau siab khwv nyiaj los txhawb nqa yus, yus thiaj li loj hlob. Saib txog no cov neeg nyob ntawm no yog nej cov txheej cov ze. Hnub twg nej tau kev mas nej muaj koj txiv wb lawm los cov no yog nej cov txheej cov ze, nej cov kwv cov tij, nej yuav tsum, thaum twg lawv hais txog nej, nej yuav tsum hlub lawv, nej yuav tsum mus txog ua, txawj txawj ntse ntse los yog hais tias nyob tom tsev xwb es yus tsis pab luag ces luag yeej yuav tsis pab yus, yus tsis hlub luag ces luag yeej yuav hlub yus los luag yeej yuav tso me ntsis rau tom qab nej. Qhov yus ua tsis tau lawm ces yus mam li mus tsis tau ces yus thiaj tsis mus xwb. Yog qhov tias mus tau ces yus mus, yus txhob tub nkeeg txhob qia dub yus lub zog. Es kuv hais li no rau nej tsib leeg na, tsis yog hais ob tug no xwb, ob tug no tiav lawm, tab sis tshuav nej peb tug, nej yuav tsum rau rau siab kawm kom tag. Kuv tus nab nws twb kawm ob peb zaug lawm, nws twb, qhov no twb yog nws zaum thib peb lawm, nws twb mus kawm ib zaug tag ces nws twb ho los mus kawm rau qhov medical assistant tag ces tam sim no nws nyuam qhuav kawm ib qho tas rau thaum lub 11 2025 no. Nab, koj yog tus hlob koj yuav tsum muaj mloog lus, koj tsis txawj coj ces cov yau thiaj coj tau li koj no mog. Es koj yuav tsum cim xav, yuav tsum rau siab, nyiaj txiaj yog tias yuav kawm ntxiv los koj txiv wb yeej yuav tsum txhawb nqa nej sawv daws. Es kuv tus cuam kawm tag 4 xyoos nws kawm tag nim no social communication yom, communication study ces nws kawm tag lawm nws kuj tseem yuav los mus ua, nws twb ua hauj lwm lawm tab sis mas kuv kuj tseem xav hais tias kuv tseem cia siab hais tias koj tseem yuav ua txiv, yog wb koj txiv wb muab ib tug tsiaj me ib tug nyuj no los ua deb plig. Es rau rau siab kawm, kawm tag tsawg zaum koj txiv wb yuav ua tsawg zaum mog. Es kuv hais li ntawd rau nej xwb, es nej ob tug nej peb tug tsis tau kawm rau rau siab kawm thiab mog. Es kuv muaj li ntawd xwb. Es nco ntsoov no, tseb pog puas muaj dab tsi hais pog? Es hlob, tseb pog puas muaj dab tsi hais pog? Koj cov me nyuam puas muaj dab tsi hais los? Kuv kuj tsis muaj dab tsi yuav hais thiab. Koj yog lawv pog ces koj kuj muab peb lo lus zoo rau lawv xwb, zoo kawg. Ces li ntawd ces nco ntsoov na, nco ntsoov tias yog tsis muaj nej tus hlob, tsis muaj leej twg coj nej koj txiv tuaj teb chaws no na. Kuv kuj ib yam li yog nej niam nej txiv, ces kuv kuj ib yam li tias yog nej pog nej yawg. Peb kawm tag, neb kawm tag college ces mas yog thawj thawj theem xwb na, mas yuav tsum rau rau siab kawm. Yus saib luag tej leej twg txawj leej twg ntse, yuav tsum xyaum tus ntawd. Tsis txhob mus xyuas cov ib yam li tias ua dab tsi tsis muaj dab tsi na, ua yam twg los ua tsis tau, yus tsis txhob mus kawm txog tej ntawd na. Yus yuav tsum xyuas hais tias peb tsis txeeb leej twg lub luag hauj lwm tab sis mas peb kawm kom txog qhov peb nyiaj, hauj lwm muaj ntau, yus kawm tag yus yeej yuav tsum tau, es rau rau siab kawm na. Ces no yus muaj niam muaj txiv tshawb yus, yus yuav tsum rau siab. Es nco ntsoov hais tias yus muaj niam muaj txiv tshawb yus, yus yuav tsum hlub yus niam yus txiv na. Ua li ntawd xwb kuv tsuas muaj li ntawd los xwb os. Hais peb los yom. Muaj koj niam, muaj koj pog, muaj koj txiv, kuv hais rau nej hais tias koj txiv los nrog kuv nyob thaum 4 xyoos 5 xyoos, hlub hlub koj niam thiab koj txiv, ua ntej tshaj plaws txawm nej ntsej muag tuaj hlub nej pog. Twb yog muaj nej pog thiaj muaj nej txhua txhua tus coob tus. Koj txiv thiab koj pog nkawd los nrog kuv nyob, koj txiv yeej los yog kuv tus kwv kiag, pog yeej yog kuv niam kiag. Peb sib coj sib coj tuaj tau rau lub teb chaws no, pog thiab koj txiv nkawd yog ib xeem, nkawd thiaj li txav neb kuv, ces thiaj muaj nej ob peb tug siab qhov nej. Koj txiv yeej tsis paub qhia dab tsi rau nej, koj txiv mas ib tug ntawv twb tsis tau kawm, ces nej tuaj kawm, nej txiv tug ib maj mam qhia ib qho yus tuaj, rau siab kawm hlub koj pog thiab hlub koj txiv thiab hlub koj niam thiab. Yus txawj ntse npaum twg los yog yus tsis hlub neeg ces luag tsis hlub yus thiab no. Txhua nej sawv daws, kuv ces kuv yog sawv cev ntawm nej hlob tag nrho na. Kuv txawm yog kuv ib lub xeem los kuv yeej tsis xav tias no nej nyob xwb, nej yog kuv cov viv, koj txiv yog kuv tus kwv. Ces kuv tsis xav li cas, muaj niaj hnub no kuv yeej ua no hlub nej txhua leej txhua tus. Hlob hais li no rau nej, nco ntsoov yus niam yus txiv, yus pog tej txiaj ntsig, pog nej ntsia pog nej phem phem no tab sis pog tsis pom peb pog. Yog peb muab peb mus tiv rau pog peb caum rau pog no. Nej sawv daws loj tuaj mus nej kom khiav yus, nej hlub nej pog, kom nej pog muaj txoj kev cia siab. Pog mas pog twb zoo siab pog pom pog cov xeeb ntxwv txawj ntse los ib txwm pog yeej tsis tau tsis paub hais tias kev txawj ntse zoo li cas na. Kuv tsuas hais li no xwb, nej nco ntsoov hais tias yam twg lub txhab nyiaj nyob qhov twg, yus pom zuj zus lawm zoo li niaj hnub no yus twb pom tias lub txhab nyiaj, lub qhov nyiaj nyob qhov twg lawm yus rau siab ntso kom yus tau qhov nyiaj ntawd siv. Nej kawm siab mus cas yus tau nyiaj ntau mus ntawd, nej muab tau lawv tus pas ces ces nej pheej tau lawv txhab nyiaj lawm. Kuv yog hlob kuv hais li no rau nej xwb, ob tug siab no, rau siab kawm ntawv zoo siab. Ib leeg peb los nkawd tej yog ib tug tij laug. Zoo siab tshaj plaws kuv tus ob khiav ua ntej lawm. Zaum no kuv tus ob khiav ua ntej, hlob zoo siab tshaj plaws. Koj txiv yog kuv tus kwv, koj yog kuv tus ntxhais, ok. Kuv yeej hu koj hu ob xwb, hnub no kuv tus ob khiav ua ntej lawm. Leej twg tiag tiag xwb kuv yeej kuv tus ob. Hlob zoo siab kawg, tsaum tiag tiag xwb kuv laib nws na. Kuv hais li ntawd xwb. Yog los laus lwm tsis paub hais lus. Yog hais li koj xwb hais tuaj mas txawj lawm, yuav tsis tas kom txawj txawj. yog tham yog ntsej ho tham, yog tham nej cov me nyuam na. Yog hais no, ua no nej mus kawm ntawv kawm ntawv los, mus kawm kev txawj kev ntse los mas, hlub niam hlub txiv os, nej pog txhob lam ua neeg khib oos, ua neeg muab hlob. Neeg khib oos yog li cas? Neeg khib oos thiab neeg muab hlob mas yus txawj yus ntse ces yus luag hais yus tsis teb lawm yog. Yog khib oos, neeg muab hlob los hais yus tsis teb, lawv teb yus, yus teb yus, yus tsis teb nce zoo los yus teb mas phob kov tom tej lawm xwb ces tas li ntawd xwb. Yog neeg muab hlob, txhob ua neeg muab hlob, txhob ua neeg khib oos na. Kuv los mas tham tej neej tej tsa tej viv tej ncaus tus twg los phooj ywg los yuav tsum tham zoo zoo qhov luag ntxhi. No yog qhov pab tau yus. Tej kom tias yus mus ua laj ua kam ib yam, txhob ua muab hlob los tsis, yus mus ntaus kev phooj ywg kom dav dav, lawv thiaj rub yus, yus rub yus mus ib txhis. Qhov no li qhov tas. Tas mas sib ob xyoos yog. Ces nyob lub teb chaws no nej paub tam sim no, tsuas tas college mas sib ob xyoos xwb, ho twb tsis tau hauj lwm ua thiab, nws tsis coob los nws tsis coob tsis tau hauj lwm. Lawv cov uas mus kawm tas high school xwb, mus hauj lwm hauv McDonald xwb yog, twb tsis tau ua thiab os. Ces no hauj lwm sib txeeb noj sib txeeb haus lawm xwb, teb chaws no sib tw sib tw, koj tsis tw tiag tiag koj tsis yeej lawm. Ces peb cov no, cov uas tsis rau siab poob ces nws tsis muaj kev sib tw ces cov no mus hauj lwm McDonald los twb tsis yuav los, mus tu hoob nab tu vaj tu tsev twb tsis yuav na. Rau siab xwb. Yus kawm txawj kawm ntse los, qhov li pas tas koj niam hais ntawd, yus niam yus txiv yog tus uas txhawb yus tshaj plaws os, yus zoo txhob nram qab yus, yus txiv txiaj txiaj ntsig pab yus na. Lawv yog tus yug yus, tus tu yus loj, ua zaub ua mov yus, pab yus mus kawm ntawv, txhob nram qab yus niam yus txiv na, tus number ib os, thiaj muaj yus thiaj txhawb tau yus xwb na. Lwm tus sab nraud mas tseem cia tuaj tom qab na. Nej nco ntsoov mus li ntawd. Koj xav tias lub qhov pem tom ntej no, koj yuav mus kawm ua dab tsi ntxiv thiab? Zoo, ua neej yus yuav mus kawm ntxiv no mas yuav tsum muaj lub hom phiaj ua ntej. Yus tsis muaj hom phiaj ces yus tsis muaj chaw mus, yuav muaj hom phiaj ua ntej li ntawd ces zoo. Tham tham los tham teb rau qub lus ces yog hais mus ua li tsaug, pab zoo siab rau nej tias hnub no tham npaj sawv daws yog kuj pab koj niam koj txiv zoo siab rau nej cov me nyuam. Record this. Ooh, record my arm tight. This dude. This guy. Con tej paub tej mus. Hnub no kuv kuj zoo siab nrog koj niam thiab koj txiv zoo siab, ces cov me nyuam rau siab txoj kev kawm, kev kawm ntaub kawm ntawv tsis yog yooj yim, tau yooj yim na, yog rau siab tiag tiag ces tas ib teb yooj yim koj mus. Ces ua hais koj niam thiab koj txiv nkawd yog rau siab txhawb nej cov me tub me nyuam mus tau raws li koj niam siab xav lawm. Peb cov, yog peb cov hluas tij no, peb tau koom deb koob mov no peb twb zoo siab nrog nej na, zoo siab. Vim tias txoj kev nrhiav noj nrhiav haus rooj teb no tsis yooj yim, vim yog txoj kev kawm ntaub kawm ntawv xwb. Koj muaj education, koj muaj kev txawj ntse ces koj nrhiav noj nrhiav haus yooj yim rau koj. Koj mus khwv los koj tsis khwv lub zog li na, koj ua hauj lwm sib sib xwb. Ces nej txoj kev nrhiav noj nrhiav haus yooj yim tshaj plaws rau nej. Peb cov pog yawg cov kwv cov tij no tuaj los peb yeej zoo siab rau nej cov me nyuam na. Kuv yog ces kuv kom muaj lus peb lo lus no nrog neb zoo siab, nej cov me nyuam zoo siab tag nrho na. Hais yus hais xwb, hais yus hais xwb. Kawg los, kawg los, yog dab laug. Koj los yus txawj cas hais li ntawd. Nej cov tsis paub kuv yog lawv tus dab laug, kuv yog tus dab tus hlob nyob pem lawm ces nej yeej yog kuv cov me nyuam thiab nej kawm tas los nej ho kom ua zoo siab na. Nej paub tias nej txiv tsis paub tug ntawd, nej mus sab los peb tsis tau muaj ib tug mus ua tau ib qho tseem ceeb thiab. Nej kawm tag no, yeej ua li hais nws txoj kev nej kawm no yeej kawm tsis txawj tag na. Hais li lawv hais zoo nkaus Meskas hais txoj kev kawm no ces zoo nkaus, peb zoo nkaus lub tunnel dub nciab xwb, koj tsuas pom lub me nyuam teeb pem, yog tias thaum twg koj mus txog koj mus dhau lub tunnel lawm ces nej lub neej mam pib zoo. Ces ua li hais kuv yog nej uncle los kuv lus tsawg tsawg thiab. Hais nej mus no los nej mus ua kom zoo, rau qhov tias nej paub tias uncle nej muaj cov little brother sister es tseem me me, nej yuav tsum mus ua ntej lawv thiaj caum, lawv thiaj paub caum nej qab na. Ok, kuv tsuas hais li ntawd xwb. Yog kuv khij tiag yog. Ib yam hais lawv cov laus lawv sawv daws twb hais tag lawm tiam sis mas hais txog txoj education no na yog, ib yam li Dab Lis hais, it's never ending, never ending. It's just the beginning of your step, okay? Yuav tsum tau maj mam kawm. Ib xav tias yog yus muaj ib qho floor plan na yog, yus muaj ib qho plan ib qho goal hais tias kuv yuav kawm li no mus li no mus li no mas yuav tsum tau maj mam kawm kom txog li ntawd, kom mus kom reach yus qhov goal. Yuav tsum tau plan ua ntej kom yus thiaj mus reach life yus qhov goal ntawd. Most importantly, just have a goal for yourself. Say that, you know, when I'm gonna do this, and I'm telling it to everybody, make sure you don't lie to yourself. Make sure you do it. And thaum twg yus kawm los txog yus txawj ntse los yus txoj kev txawj ntse coj los pab rau yus cov kwv tij cov sawv daws, cov phooj ywg sawv daws xwb, ok? Txhob muab yus ib yam li pas tab koj mog lawv hais tias txhob muab yus lub dag lub zog saib hlob, txhob khuv xim yus lub dag lub zog. Tag nrho cov yawg, tag nrho cov dab laug los cov kwv tij sawv daws hauv tuaj hauv no, nco ntsoov lawv cov ntsej muag hais tias hnub no lawv twb tuaj pab txhawb yus npaum li no, yus thiaj muaj zog mus kawm, thiab kom yus kawm tau los yus rov qab coj los pab rau yus cov kwv tij cov neej tsa sawv daws thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces ib yam li lawv cov txiv ntxawm los lawv cov hlob lawv twb hais tag lawm hais tias yus pog thiab yus txiv mas yog qhov tseem ceeb tshaj plaws rau yus. Yog tsis muaj lawv no ces yeej tsis muaj yus ces yuav tsum tau nco ntsoov hais tias lawv txoj kev txom nyem lawv twb coj, lawv twb sib peem tuaj txog teb chaws Amelikas no thiaj ua tau rau yus tuaj ntse. Yog yus mus kawm tag ib qig los yus tseem muaj kev kawm ntxiv los tsij mus kawm ntxiv. Kuv cov lus ces muaj li no xwb. Ok, ces congratulations na. Ua ntej, I don't know what to say. I just want to say thank you to everyone that came. I'm really excited for you guys. Hnub no peb tuaj no kuj yog tias muaj kev zoo siab rau nej cov me nyuam. Neb yog ob tug kawm ntawv tiav no, qhov no mas kuv ua yawg, peb ib leeg nyob ib qho na, ib leeg nyob ib qho, tej zaum nej cov me nyuam, tej zaum nej tsis tau pom dua kuv, tsis tau paub dua kuv, tab sis kuv nyob graduate, es kuv yog yawg lawm. Ces ua li hnub no yog ib hnub zoo, ib hnub nej kawm ntawv tiav, yawg thov hais congratulations rau nej ob tug me nyuam. Txij hnub no los yav tom ntej tsis yog tas li no na. Yav no los yav tom ntej tseem yuav sib zog tshaj qhov no, sib zog tshaj qhov no thiaj mus ncav yus lub hom phiaj, thiaj mus txog yus qhov tus pawg. Es nej cov me nyuam thiab meej xyoo siab nco, peb cov laus koj niam koj txiv, peb txhua tus, peb ntsia ntsoov nej cov me nyuam. yus ua yus lub neej, yus txhob ua neej thaub qab, ua lub neej lawm yav tom ntej xwb, ua lub neej tau muaj lawm yav tom ntej xwb, txhob thaub qab na. Peb cov ua poj ua yawg, peb tseem ib leeg ib qho los peb yeej cia siab ntsoov hais tias koj niam koj txiv yug tau nej ob peb tug me nyuam yeej rau siab ntso ua lub neej, rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv, peb zoo siab yug ua neej nyob yug nco ntsoov. Thaum nej tseem yau ces yog kawm ntaub kawm ntawv xwb os. Thaum nyob middle school mus rau high school tej ntawd mas yog kawm ntaub kawm ntawv, tab sis yav no yav tom ntej yog mus kawm txuj, kawm txuj mus txeeb nrog luag sib txeeb kev txawj kev ntse, sib txeeb luag tus txuj tus ci, tus twg txeeb tau mus nrog luag txeeb tus khij es los qhib lub txhab nyiaj, qhib lub txhab nyiaj, luag mus tau li cas yus yeej mus tau li ntawd. Luag los muaj ob sab tes ob sab taw muaj txhua yam ib yam li yus, yus los yeej muaj ib yam li luag. Luag ua tau yus yeej ua tau, tsis txhob tag kev cia siab, tsis txhob tag kev cia siab, yuav tsum muaj lub siab hais tias kuv yuav tsum ua kom tau ces tau, yus muaj txoj kev npau suav zoo ces yus yuav tsum mus txog yus lub hom phiaj xwb. Kev ua neej nyob rau lub teb chaws no ces yus tsim nyog ces yus mus ncav yus lub hom phiaj, yus mus ncav yus qhov kev ntshaw, yus mus txog yus qhov kev cia siab na. Mas nej txhua tus me nyuam, nej txhua tus me nyuam uas koj niam koj txiv nkawd yug tau nej yeej meem rau siab ntso ua neej, rau siab ntso pib ua neej, rau siab ntso sib zog tiag tiag. Yog yus lam kawm ua dog ua dig xwb yuav mus tsis tau thiab. Tab sis yus xav hais tias luag ua tau ces yus ua tau. Kev hais lus no ces ua hais npaum li cas los yeej tsis tas li na, tab sis tsuas hais me me li no rau nej xwb. Tej zaum nej cov me nyuam nej yuav paub ntau tshaj peb lawm, nej yog cov mus, nej yog me tub me nyuam, nej yog cov kawm txuj, nej yog cov mus kawm ntaub kawm ntawv ces nej yuav paub ntau tshaj peb lawm. Rau siab ntso rau yus lub hom phiaj txoj kev ua neej los yav tom ntej xwb, yus ntsia kom deb deb rau yav tom ntej xwb na, txhob ntsia ze ze ntawm yus ko taw. Ntsia hais tias yus lub neej peb nyob teb chaws no tsis yog tias peb yuav mus lawm qhov li lawm os. Peb tuaj nyob rau lub teb chaws no, peb ua lub neej nyob rau lub teb chaws no ces peb yuav nrog luag sib txeeb kev txawj kev ntse, kev ua nom ua tswv, kev tus twg muaj kev txawj ntse mus rau seem ua nom ua tswv los yuav tau mus nrog luag kev nom kev tswv. Tej zaum nej yuav paub yuav pom peb cov tub ntxhais Hmoob tam sim no, lawv tab tom los sib tw ua nom ua tswv, nrog luag sib tw ua nom ua tswv rau lub teb chaws no yeej muaj cov ua tau yeej, cov poob los kuj muaj, cov yeej los kuj muaj coob tus lawm. Es yeej meem rau siab ntso ua yus lub neej na, txhob tag kev cia siab, txhob qaug lub zog na. Kuv ua yawg ces kuv tsuas hais li no xwb, cia siab ntsoov hais tias yav tom ntej no peb yuav hnov lub moo zoo los ntawm nej cov me nyuam hais tias nej yog ib co me nyuam uas rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv. Tsis tas li no, yus loj hlob tuaj yus tiav niam tiav txiv, yus yuav los sawv cev ntawm yus niam yus txiv na. Yus yuav los sawv cev, yuav los hlub yus niam yus txiv, yuav los saib taus yus niam yus txiv, yuav los pab yus niam yus txiv, pab yus cov tsev neeg, cov me nyuam, thiab hlub thiab tsis muaj koj pog ces tsis muaj koj niam thiab koj txiv os, tsis muaj koj niam koj txiv ces tsis muaj nej ib yam li. Yus yuav tau los saib yus niam yus txiv txawm txij qaib txij dej los yus xav hais tias zoo phem los yog yus niam yus txiv, es yus los mus hlub yus niam yus txiv, los mus saib taus yus niam yus txiv. Sawv daws twb hais ntau lawm tab sis mas ua hais dua thiab hais tias yus txhob puv txim yus lub zog na, yus txawj yus ntse na, yus txawj yus ntse, yus kawm ntaub kawm ntawv siab tau laj kam zoo lawm, yus mus ua hauj lwm xwb rau yus cov Hmoob los yuav tau lub siab dawb paug, lub siab dawb paug, txhob tias yus txawj yus ntse ces yus yuav saib tsis tau lwm leej tsis muaj kev txawj ntse na. Yus pab dawb paug, qhib yus lub siab dawb paug hauv yus lub siab tawm tuaj tiag tiag li, es pab laj mej pej xeem, pab txhua leej txhua tus. Peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus no peb ntshaw cov neeg txawj ntse los pab peb, los pab peb xwb, los hlub peb xwb na. Peb txoj kev ntshaw ces peb yug nej los ces peb yug cia siab ntsoov hais tias nyob li yam dab tsi tsob ntoo tawg yuav tsum tawg kom tau paj txi kom tau txiv rau peb noj xwb na. Es yuav tsum ua tsob ntoo tawg tau paj txi tau txiv, txhob ua ib tsob ntoo tawg paj los tsis txi txiv li. Es kuv ua yawg kuv tsuas hais li no xwb. Zoo siab rau nej sawv daws, rau nej ob tug me nyuam na. Kuv tsis hais, yog koj chim tsis tau npias los? Kuv hais ces twb hais yam kuv twb coj lus na. Nws twb hais tas ces yuav tseeb tshaj cov pog cov yawg hais ces ok los. Yeej yog los mas, yeej yog tib si, nyias muaj nyias pa ne. Yog los mas hais cov ntawm ntawd xwb. Mas hais cov, kuv hais tas mas tuaj lus na. Hais lus xwb, hais rau nws tsis tau mloog hos. No one heard you. Yog los mas nyias muaj nyias pa, nyias muaj nyias pa, koj tij ho, kuv yog tij. Maiv Nyiaj na, nyob tus ua kwv, tij cov me nyuam tag nrho sawv daws, yus tuav npe na, tuav tus npe xwb los nej cov me nyuam sawv daws zam lub txim pub los loj thiab. Tej npam nej yog ib tug paub kuv kuj paub lawm na, tus tsis paub kuj tsis paub. Kuv yog Hlob Vam Lis na, kuv nyuam qhuav los nram Santa Ana los rau pem Sacramento pem thiab. Koj txiv, peb nyob tim ub mas peb yog nyob ua ke, koj txiv mas tas uas yog laus hais os, nrog lawv nyob ib txwm me me los, ces wb tsuas zoo nkaus tus hluas nkauj nrog sib pom me ntsis xwb, koj txiv zoo nyob ua tshaj lawm mog, luag koj txiv. Yog piav txoj kev tu siab ces koj txiv thiab wb ces kev nkauj muam zoo nws wb tsis muaj ib tug na. Nej ces yog koj niam ces yog koj txiv tus muam, ib sab yog tus muam na mog, ib sab ces yog tus poj niam, ces nej ces yog koj txiv cov me nyuam ces nco ntsoov tias yog ntawm koj txiv txoj sia loj tshaj plaws. Es hnub no koj txiv peb pom phoom tim ub tuaj txiv ciaj pom sia tuag, peb tuaj txog teb chaws vam meej, peb tuaj txog teb chaws vam meej, rau tau siab kawm ntaub kawm ntawv mog. Hlob hais no rau nej sawv daws xwb, hlob hais txog txoj kev tu siab ces hlob yuav quaj thiab. Hlob tsis hais ntawd xwb na, lub koj txiv na, koj txiv ntawd hlob yuav tu siab yam, yeej tsis muaj ib tug nkauj ib tug muam na.